Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík januwari 2021, mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Aijja 19 taríkor din Borma, Bangladec, Cina miliyaré Rohingyar wafesir mamalar uore miting goríbar asé dé híbar agottú kemottú kessú Rohingyar mazi ókkolóre nigiyé mocwara goríbolla. Giyóde hailla 18 taríkor din ekkán esthetment niyalaiyé Arkanot Rohingya somaj adde Mog somaj mili tákibar ereda loi. Japanor uñsol takkar nomainda foóñiccé Bormar Nipedot. Bangladecor muhajir Rohingya rifuji kem Baluhali kemor mazé aijja binnár thaimor mazé nomaze janaza ada goijjé janab Cékul Hadis Kari Ercador. WhatsApp kompaniye maincór praibesi niyalai di baade benakafor duniyait manúic ókkol. Aijjar mutmat hóbor. Bangladecor muhajir Rohingya rifuji kemottú Rohingya ókkolóre wafes Arkanot nizaibar polosir uore Cina, Borma, Bangladec aijja 19 taríkor din miting goríbar asé dé íbar hóbor niyoli baade Rohingya ókkol yiánor uore báfa sintat fori giyé goi. Aijja 19 taríkor din óibo dé miting híbar agottú Bangladecor muhajir Rohingya rifuji kemottú Bangladecor gormentor intizam mutabek kessú mazi ókkol ar kem komitir zimmadar ókkolóre loiyaré mitinor agottú mitin híba óibo dé kem foóror mazé nigiyé, ar ziín hás hísafe rifuji kemor mazé accíl dé nomainda ókkolóre dawot nóde, ar ze manúic ókkolóre nigiyé hítararé kessú mocwara goríyaré Rohingya ókkole hotábattára agelóti mitinot hoibár age zodi tarálloi mocwara gorédde óile hoibólla intizamó goijjé dé yián zana giyé. Giyóde hailla 18 taríkot ekkán esthetment niyoillé Arkanot Rohingya somaj adde Mog somaj agor dóilla mili táibar ereda zahér gorí esthetment híyanor agottú uggúa dunu somajor kessú nomainda ókkol loiyaré mocwara goijjé dé yiáno esthetmentor mazé leikké. Ar héçe zahér goijjé dé yar age zendilla Mog somaj, Rohingya somaj, yá baade aró oinno oinno mainoriti somaj ókkol ziín Arkanot asé, iín mili zuliyaré alok alok dórmo óileyo, alok alok céhera zuban óileyo, mogor mili zuli táikkil dé wokto asé. Ehón muúmikká zaiyaré mili zuli tái faronor mazé ziín mehénnot ókkol asé, iín mili zuli goríbar eredayó zahér goijjé. Yá baade Arkanoré United Arkan banai bafor dec hísafe fottí zonor hók loi tái faribár ereda zahér goijjé. Fúañti zulum gorédde Bormár hókumotor zulumottú keéngorí nejat faibóu, iínor uore hotábattára hoiyé. Yiánot mamela yián zodi age baçódde óile, yiánor mazé Rohingyar somajor tamam ahle elóm ókkol ar Rohingyalla hékmot gorédde alok alok oganaizécon ókkol asé, iínor tamam zimmadar ókkol loi alok mocwara goríyaré beggúlunor rai loi zodi muúmikká ittifakor sáñte kodom baçáile bicí dhoóñr faida óit fare, zodi endilla síyasi golot óile bicí dhoóñr nuksanó óibou hén hoiyaré kessú Rohingyar ekthibis ókkole zahér gorédde yiáno dahá zar. Bormar zalem hókumotoré bizines adde síyasi sáñt di zadde Japanor uñsol takkar hás nomainda ezzon Bormat foóñiccé. Bormat foóñsi Nipedor mazé uggúa miting goijjé. Miting híbar mazé Bormar State Councillor Aung San Suu Kyi adde Foreign Affairor zimmadar Cotinsu házir accíl. Ar miting híba sirif bizinesor uore nuwa gorment óibar agottú Japan loi Borma loi miliyaré aró Japanor nomaindar sófor ibá bizinesore muúmikká baçáibar óileyo, mogor yiánot Rohingyar ekthibis ókkolottú ar Rohingyar dec bidecót asé dé síyasotdan ókkolottú yiánor uore hámaha muzammot gorón sa. Japanor hókumote hámica Bormár loi miliyaré edda hottú Rohingyar mamelar uore át di táikke, ar edda hottú Rohingyare zulum goríbar ziín Bormar hókumotor cal ókkol asé, iínor mazé yó modot gorédde asé yiánolla. Aijja biínnar thaimot Bangladecór muhájir Rohingya rifuji kemp Baluhálir mazé giyóide háilla asóror agottú intekal óiye dé janab Cékul Hádis Kari Ercad Husen tañr janazar mazé muktalif kemottu házar házar Ruáingga ókkol janazar mazé córik óiyaré janazar nomásore aijja binnar thaimor mazé ada goijjé. Ar tamam ahle elom ókkol, alem ulama ókkol beggún miliyaré beca beci dua ókkol goijjé tañr kobor Allah tabarak wa taalaye Rouzaye Janna fúlor baganor kobor óibolla buliyaré ar beca beci ahle elom ókkole tozkara goijjé dé tañr háyate zindigir uore, Ruáinggar tarikor uore, 1961 lóti 1965 fán Bormar estecónottu Ruáingga zuban loiyaré Kuranor keratoré foitto dé híyanor tozkara loi. Ba decor hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé WhatsApp kumfanittu WhatsAppor polisi manúic ókkolor privacire ekzon loi arekzon rabota goittó dé, chatting ókkol, hotábattara ókkol, video ókkol, iínoré duniyar muntu zahér goríban hoi WhatsApp kumfanittu duniyaré hóbordar goijjíl dé asé ehóno. Híyanor uore ehóno duniyait alok alok polisi ókkol noiya noiya dec ókkolor mazé gorédde asé, kessúye WhatsAppore delete gorí féler ar kessúye noiya app ókkol banar, ziín WhatsApp loiyaré goittó dé ham híinoré goríbolla. Héen thaimot nomuna hísafe WhatsAppe kessú maincór privacy ókkol niyalai diyé dé éçe bútore Indiyar uggúa Republic Media zibar anchor Arnab Goswami hoi nam, híte yar ek bosór age Pakistan loi Indiya loiyaré Pulwama hámla hoiyaré uggúa dhoóñr hámla híbar mazé WhatsAppor zoriya chatting ókkol goijjíl dé, híinoré ehón WhatsAppor torfóttu niyalai di baade India Republic Media ibáttu duniyar tonkidor nicána bana foijjé, hás gorí Pakistanor Prime Minister Imran Khane yó yiánor uore boyan diyé, WhatsAppe nuwa polisi maincór golot estemal goittó dé privacy ókkol, iínoré WhatsAppe duniyar muntu zahér gorí dibou hoiyaré hóbordar gorí baade, héndilla hálot ókkol kessú nomuna hísafe dahá zar, ziín hás goríyaré uskai diya mamela ókkol, golot solot ókkol, ar danga fasad ókkol, iín goittó dé endilla privacy ókkol iínoré duniyar muntu zahér gorí dibou hén hoiyaré WhatsAppe faisala yián loi baade kessú kessú nomuna hísafe óro. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.